Lezzet Dünyası kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle portakal kabuğundan hazırlamış olduğum harika bir portakal reçeli tarifimi paylaştım sevgili arkadaşlarım. Ve şöyle tarifime, videoma geçmeden önce görüntüsünü de sizinle daha yakından paylaşmak istedim. Bakar mısınız görüntünün güzelliğine? Gerçekten rengiyle, lezzetiyle harika bir tarif. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Dilerseniz bir an önce tarifimizin yapılışına geçelim. Bakalım nasıl yapmışım, beğenecek misiniz? İyi seyirler diliyorum. Bu tarifim için toplamda 7 adet orta boy portakal kullandım. İlk önce portakalları güzelce yıkadım. Daha sonra bakın sevgili arkadaşlarım, bu şekilde portakallara çizik atarak portakal kabuklarını koparmadan, yani düzgün bir şekilde kabuklarını soyuyorum. Daha sonra bakın sevgili arkadaşlarım, tam da videomda görmüş olduğunuz gibi biraz böyle çok kalın olmasın, portakal kabuklarını dilimlere ayırıyorum. Evet, bütün portakalları, yani toplamda 7 adet orta boy portakalımız vardı. Hepsinin kabuklarını bu şekilde aldım. Daha sonra görmüş olduğunuz gibi bu şekilde dilimlere ayırıyorum. Daha sonra portakal kabuklarımı şöyle rulo şeklinde elimle sarıyorum. Bir iğne yardımıyla şekil vermiş olduğum kabukları ipe dizeceğim. Tam şöyle ortasına gelecek şekilde. Evet, bakın gerçekten yapılışı çok pratik sevgili arkadaşlarım. Yani bu görüntü sizi korkutmasın. Gerçekten zor değil. Ve bence bu tarife bu görüntü çok yakışıyor. Tabi dilerseniz bu şekilde küçük küçük dilimledikten sonra portakal kabuklarınızı küp küp kesebilirsiniz. Öyle de olur. Veya ince ince, ne bileyim, farklı şekillerde de dilimleyebilirsiniz. Görüntüsünü çok daha farklı yapabilirsiniz. Yani her şekilde çok güzel olur ama ben çok beğendim bu görüntüyü. Evet sevgili arkadaşlarım, siz videomu izlerken benim de sizden küçük bir ricam olacak. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Kanalımın büyümesi ve güzel bir yerlere gelmesi için sizin desteğinize çok ihtiyacım var. Ve ben gerçekten destekleriniz sayesinde kanalımın çok güzel yerlere geleceğine gönülden inanıyorum. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Küçük bir emoji, küçük bir yorum, hatta küçücük bir nokta da bıraksanız gerçekten çok değer veriyorum ve bu şekilde bana destek olduğunuzu biliyorum. Hepinize desteklerinizden dolayı tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Evet, bakın sevgili arkadaşlarım, toplamda 5 tane böyle küçük küçük, yani tabii büyüklü küçüklü de yapabilirsiniz. Bu şekilde ipime dizdim. Sonra ipimi kestim. İki kenarından böyle bir düğüm attım. Şekli hiç bozulmuyor. Bu şekilde çok güzel oluyor. Daha sonra bir tenceremin içerisine alıyorum. Üzerine geçecek kadar suyu dolduruyorum ve orta ateşte kaynamaya bırakıyorum. Evet, portakal kabukları kaynarken ben de portakalları şöyle küçük küçük dilimler haline getireceğim. Yani bu tarifi ben aslında dolabımda fazlaca olan portakalları değerlendirmek için yaptım, hazırladım sevgili arkadaşlarım. Sizin de aklınızda olsun. Evet, bütün portakalları aynı şekilde dilimliyorum. Daha sonra şöyle blenderımla parçalayacağım. Tabi dilerseniz daha fazla da hazırlayabilirsiniz. Dediğim gibi ben dolabımdaki portakalları değerlendirmek için bu şekilde hazırladım. Şöyle güzelce parçaladıktan sonra suyunu süzeceğim bir süzgecin içerisine alıyorum. Diğer portakalları da aynı şekilde şöyle parçalıyorum çok güzel bir şekilde. Yani isterseniz bu işlemi rondoyla da yapabilirsiniz ama bu şekilde bence çok daha pratik oluyor. Bu şekilde aldıktan sonra mutlaka suyunu güzelce süzelim. Yani bize toplamda 1,5 su bardağı kadar suya, portakal suyuna ihtiyacımız var. Yani fazlaca çıkıyor. Aşağı yukarı 2,5 su bardağı kadar çıktı benim portakallarımdan.
Evet, şöyle güzelce suyunu süzüyorum. Evet, daha sonra bakın sevgili arkadaşlarım, bu tarifimin en önemli püf noktası budur. Portakal kabukları şöyle kaynadı. Daha sonra portakal kabuklarını bir kasenin içerisine alıyorum. O acı suyunu döküyorum. Tekrardan taze su dolduracağım. Yani bu işlemi ben 6 kez yaptım tekrar. Yani bu işlemi mutlaka yapalım. Dilerseniz akşamdan da ıslatabilirsiniz portakal kabuklarını. Sabaha kadar bir ılık suyun içerisinde de kalabilir. Ama yine de siz mutlaka tekrar bir 5-6 kez bu şekilde haşlayın. Yani kaynadıktan sonra suyunu süzün ki o portakal kabuklarının acısı kalmasın. Şöyle ikinciyi de hazırladım. Dediğim gibi ben toplamda 6 kez tekrar portakal kabuklarını kaynattım. Yani su kaynadıktan sonra içerisinde çok fazla bekletmenize gerek yok. Ve sonuncuyu şöyle kasemin içerisine soğuk suyu doldurdum. Sonuncuyu bu şekilde suyun içerisine alıyorum. Daha sonra yine aynı tencerenin içerisine 3,5 su bardağı toz şekeri, üzerine 1,5 su bardağı suyu ilave ediyorum. Bu arada su bardağımın ölçüsü 200 milim. Ve şöyle güzelce karıştırdıktan sonra ocağımın altını orta ayarda olacak şekilde açıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Kaynadıktan sonra bir 4-5 dakika daha kaynattım böyle kıvamını güzelce bulması için. Daha sonra içerisine hazırlamış olduğumuz portakal suyundan 1,5 su bardağı ilave edeceğim. Bu arada mutlaka kontrol olalım sevgili arkadaşlarım. Şeker fazla, suyu az olduğu için tencerenin kenarlarında yanma yapabilir. Kısık ateşte veya orta ateşte şerbetimizi kaynatalım ama ara ara karıştıralım. 1,5 su bardağı portakal suyunu da ilave ettikten sonra şöyle bir kaşık kadar karanfil ilave ettim. Karanfil bence olmazsa olmaz. Çok güzel bir aroma veriyor. Çok güzel bir lezzet veriyor. Daha sonra kaynamasını tekrardan beklememize hiç gerek yok. Haşlamış olduğum portakal kabuklarını böyle şerbetimin içerisine ilave ediyorum. Bu arada ben şerbeti hazırlayana kadar kasenin içerisini soğuk suyun içerisinde beklettim sevgili arkadaşlarım. Bu aşamalar bence çok önemli. Kesinlikle portakal kabuğunda bir acılık kalmadı. Evet, şöyle kaynamaya bıraktım. Kaynadıktan sonra ben 30 dakika, hatta bu 40 dakika da olabilir. Kıvamını bulana kadar kaynatalım ama en kısık ayarda olsun. Ocağımıza en kısık ayarı alalım. Böyle birazcık katı bir kıvam olması gerekiyor ama bu şekilde kaynarken kıvamını tam olarak anlayamıyoruz. Birazcık soğuduktan sonra tam olarak kıvamını buluyor. Ve bakın tam bu ayarda, yani neredeyse kıvamını buldu diyebilirim. Ben ocağımı kapatacağım. Tam bu aşamada ben içerisine yarım çay kaşığı kadar tarçın ilave ediyorum. Ben toplamda 30 dakika kadar kaynattım. Dediğim gibi en kısık ateşte. Ve tamamen soğuduktan sonra bakın sevgili arkadaşlarım, bu şekilde konservenin içerisine yerleştiriyorum. Yani dediğim gibi bu tarifi fazla hazırlayıp bu şekilde konservenin içerisinde uzun süre saklayabilirsiniz. Şöyle ben 600 gramlık bir konservemin içerisine yerleştirdim. Bu içerisini suyuyla birlikte. Daha sonra kenarını güzelce sileceğim. Ağzını kapağını kapatacağım konservemin ve buzdolabımda saklayacağım. Kalan ise şöyle bir servis tabağımın içerisine alacağım ve kıvamını, o görüntüsünü sizinle daha yakından paylaşmak istiyorum. Evet, bakın şöyle bir servis tabağının içerisine alıyorum. Daha sonra o ipini keseceğim. Yani ipten çıkardıktan sonra da görüntüsü bozulmuyor, şekli bozulmuyor. Gerçekten ben çok beğendim. Evet sevgili arkadaşlarım, bakar mısınız? Görüntüsü şahane, rengi çok güzel. Ben gerçekten çok beğendim. Çok severek hazırladım ve çok beğenerek tüketiyoruz. Gerçekten denenmeye değer bir tarif tabii, eğer bu tarifi daha önce denememişsiniz. Ve denerseniz, yani bu tarifi ilk kez benim kanalımda görmüşseniz eğer, denerseniz olumlu veya olumsuz yorumlarınızı bekliyorum.
Evet sevgili arkadaşlarım, siz videomun son halini izlerken ben de sizinle vedalaşmış olayım. Bugünlük de benden bu kadar. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.